Koordenadór Eskola Bázika Filiál Railuli husu ba Ministériu Edukasaun atu konstrui moru protesaun eskola no koziña ba merenda eskolár. Iha vizita Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál iha Eskola Bázika Filiál Railuli, Suku Cova, Postu Administrativu Balibó, Munisípiu Bobonaro, dirijente eskola ne'e husu Ministériu Edukasaun atu konstrui koziña ba merenda eskola no moru protesaun tanba eskola referida dook husi komunidade. Tanba maioria ami profesór ne'e kan hela hotu dook, ne'ebé husu ba Sua Exelénsia atu ajuda netik ami halo ami-nia lutu. Dapur tanba ami-nia agora kondisaun agora aat ona, merenda eskola ne'e. Tanba atu la'o tuir ami-nia orsamentu konstituensia kan ami-nia baze ba ami-nia númeru alunu uitoan de'it. Entaun ami labele halo buat ida. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál rekoñese eskola ne'e dook husi komunidade sira, nune'e presiza halo moru protesaun, tanba ne'e nia parte husu dirijente eskola ne'e atu hato'o pedidu ba Ministériu Edukasaun. Sin, tanba ida ne'e mak ohin mós verbalmente nia nasaun ona, di'ak liu halo ita-boot nia pedidu ruma, ne'e, para atu nune'e ministériu mós toma atensaun ba ida-ne'e. Tanba klaru ke edifísiu eskola ne'e lokaliza iha fatin ne'ebé mak dook husi komunidade. Tanba ida-ne'e mak risku mós karik iha buat ruma ita la espera, karik akontese. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin presiza duni, maske ho lutu ne'ebé mak la'ós permanente, maibé karik posivel para ministériu tau matan ba ida-ne'e, ne'e di'ak liután. Tanba ida-ne'e mak ha'u verbalmente ha'u dehan, ita-boot sira halo took pedidu ida para atu nune'e ministériu haree ba prioridade ne'ebé mak presiza ministériu tau. Kolokasaun ba bolsa kandidatu, profesór bolsa kandidatu finaliza dia 28 de fevereiru, ne'e? Agora daudaun tomada pose hotu, depois koloka tan na'in-tolu mai ne'e. Na'in-tolu mai ne'e signifika katak profesór na'in-neen. Ho rasio estudante 82. Tanba ida-ne'e mak ita nasá hela ho situasaun ida-ne'e. Daudaun ne'e estudante sira ne'ebé mak hala'o hela sira-nia estudu iha Eskola Bázika Filiál Railuli hamutuk 82 ho profesór na'in-neen. Ekipa kobertura, GMN.